Di antara peristiwa-peristiwa yang berlaku di bulan Ramadan. Semalam kita bahaskan salah satu peristiwa yang berlaku di bulan Ramadan adalah kelahiran Sayyidina Hasan bin Ali bin Abi Thalib. Kelahirannya bertepatan dengan tanggal 15 Ramadan. Meninggal dalam bulan Safar lebih kurang. Tahun ke-49 atau 50 di usia yang ke-47 atau 48. Sayyidina Hasan bin Ali bin Abi Thalib. Di antara peristiwa-peristiwa yang berlaku di bulan Ramadan juga terbunuhnya Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, ayahnya Sayyidina Hasan, sementara beliau sedang ingin melakukan sholat subuh. Di antara yang berlaku di bulan Ramadan juga wafatnya Siti Khadijah radhiyallahu anha wa radhaha, dikatakan antara 12 atau 13 Ramadan. Itu terkait dengan beberapa individu. Di antara kejadian-kejadian yang besar juga berlaku di bulan Ramadan adalah peristiwa nuzulul Quran dan juga peperangan Badar dan juga Fathu Makkah. Ini kejadian-kejadian di bulan Ramadan, termasuk di zaman Salahuddin berlakunya perampasan atau pengembalian Baitul Maqdis. Sedikit mengambil ibrah daripada peristiwa nuzulul Quran. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala menceritakan di dalam Al-Quran tentang kaifiyah turunnya Quran. Malam ini kita bahas sedikit bagaimana Quran itu turun. Esok lepas subuh kita bahas tentang perang Badar dan juga Fathu Makkah. Supaya tak ada miss, ketiga-tiga kita boleh dapat. Yang tak hadir kuliah subuh besok rugi. Betul. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menjawab soalan kaum musyrikin yang menanyakan kenapa Quran ini turun sikit-sikit. Maka dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala, wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'alan nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Wa Qur'anan faraqnahu. Faraqnahu sebagian bacaan farraqnahu. Faraqnahu yani fassalnah, diperincikan. Farraqnahu turun sedikit demi sedikit. Wa Qur'anan faraknahu, Quran ini turun sedikit demi sedikit. Litaqra'ahu 'alan nas, supaya kamu wahai Rasulullah Muhammad dapat membaca Quran sikit-sikit kepada manusia. Kemudian ala mukthin, ala tu'adatin. Mukthin tu'adah. Tu'adah maksudnya perlahan-lahan, tidak gopoh, tidak terburu-buru. Jangan sampai baca Quran terburu-buru sehingga tak jelas hurufnya. Ala mukthin, ala tartil, membaca Quran dengan tartil, jelas hurufnya, makhrajnya, sebutannya. Wa nazzalnahu tanzila, dan kami turunkan Quran dengan sebenar-benar penurunan. Hikmah kenapa Al-Quranul Karim turun secara berperangkat. Itu Al-Quran turun daripada Lauhil Mahfuz ke Baitul Izzah. Sayyidina Abdullah bin Abbas ada menceritakan bahwasanya di langit yang dekat dengan bumi itu ada tempat namanya Baitul Izzah. Umpama Ka'bah, bentuknya macam mana Allahu alam, hanya namanya saja. Di atas langit ada rumah-rumah, ada namanya Baitul Ma'mur, ada juga Baitul Izzah. Baitul Ma'mur tempat malaikat tawaf, dan itu berada di langit yang ke-7. Adapun Baitul Izzah itu berada di langit yang dekat dengan dunia. Disitulah tempat transit atau tempat persinggahan Al-Quranul Karim sebelum turun kepada baginda Rasulullah selama 23 tahun. Jadi turun jumlatan wahidah, sebiji macam mana yang ada di tangan kita sekarang, 30 juzuk, tapi ke Baitul Izzah. Turunnya kepada baginda Rasulullah
adalah syai'an fa syai'an. Sedikit demi sedikit selama 23 tahun mulai daripada turunnya baginda berada di Gua Hira Iqra sampailah wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan terdapat perbezaan ulama apakah ayat terakhir yang turun kepada baginda Rasulullah. Ada mengatakan al-yawma akmaltu lakum dinakum, tapi ditolak karena setelah itu masih ada ayat-ayat yang turun lagi kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Intinya Al-Quran ini turun selama 23 tahun secara tadarruj, step by step, dan penyusunan ayat dengan ayat, surat dengan surat tidak mengikut masa dan tempat ayat dan surat itu diturunkan. Tidak dijadikan Nabi 13 tahun berada di Mekah, jadi ayat satu surat semuanya Mekah semua, tidak juga. Kadang-kadang dalam surat yang diturun Mekah ada ayat yang turun di Madinah. Kadang-kadang ada ayat yang surat yang turun di Madinah, ada ayat di dalamnya itu surat yang turun di Mekah. Dan itu disusun rapi oleh Allah Subhanahu wa taala melalui tadarus Jibril dengan baginda Rasulullah. Tadarus itu kan baca ayat by ayat kan, ayat satu kemudian setelahnya. Nah, itu sekaligus penyusunan urutan ayat dan surat. Fil hadis baginda Rasulullah bertadarus dengan Jibril setiap kali bulan Ramadan. Tujuannya adalah salah satunya adalah untuk meletakkan posisi ayat itu di mana dan surat itu di mana. Kalau kita tahu surat Iqra itu kan pertama turun kepada Nabi, tapi ia berada di juz 30, bahkan di akhir. Kalau ikut urutan awal turunnya ayat, maka dia akan berada di awal sebelum Fatihah lagi. Ada penyusunan ayat dan surat mengikut tadarusnya Rasulullah dengan Jibril, dan itu tauqifi, yakni Allah Subhanahu wa taala yang menentukan urutan ayat dan urutan surat. Kemudian hikmah kenapa Al-Quran turun secara munajjaman, yakni secara at-tadarruj, secara syai'an fa syai'an, sedikit demi sedikit, step by step, sedikit-sedikit. Kenapa? Yang pertama, untuk memudahkan untuk dihafal. Litaqra'ahu 'alan nas. Kami turunkan Quran sedikit demi sedikit untuk memudahkan kamu baca pada orang. Kalau sekaligus turun 30 juzuk, bagaimana nak baca? Untuk memudahkan dibaca dan memudahkan untuk dihafal. Berbandingkan kalau turun sekaligus, yang tengok sudah tebal macam tu, mungkin sukar orang untuk nak menghafalkan. Ini hikmah yang pertama, kenapa Al-Quranul Karim turun sedikit demi sedikit, yaitu untuk memudahkan dalam hafazan. Yang kedua, Al-Quranul Karim turun dengan tadarruj, sedikit demi sedikit, disebabkan oleh kerana Quran datang untuk merawat penyakit tabiat, tradisi, adat yang ada pada masyarakat jahiliyah yang sukar untuk diubati secara langsung. Untuk mengharamkan sesuatu, haram terus, kacau. Disebabkan oleh kerana apa yang akan diubati atau dirawat oleh Al-Quran, satu penyakit yang sudah terlalu dalam akarnya, sehingga perlu masa untuk seorang merawat penyakit adat atau tradisi yang sudah terlalu dalam mengakar. Contohnya, pembunuhan kepada bayi-bayi perempuan yang tidak berdosa, tradisi mereka. Contohnya, mengharamkan perempuan untuk mendapatkan warisan. Contohnya, khamar yang menjadi, yakni khamar itu dengan air mineral biasa sama aja. Tentu yang terselamat daripada minum khamar. Namun khamar itu sudah terlalu kuat mengakar pada orang-orang Arab pada waktu itu. Kalau kita melihat di dalam Al-Quranul Karim, Allah ketika ingin mengharamkan khamar, itu ada 3 kali ayat turun dalam masa yang berlainan. Dia tidak sekaligus. Satu beritahu, la taqrabus salata wa antum sukar. Kamu jangan dekat salat kalau kamu sedang mabuk. Ya, ini dengan kata lain, kalau nak minum, minum pada masa yang
tidak dekat dengan salat. Maknanya belum diharamkan lagi. Mereka masih minum lagi waktu itu. Sehingga daripada zuhur sampai isya, susahlah mereka nak minum. Sebabnya zuhur dengan asar dekat, asar dengan maghrib dekat, maghrib dengan isya pun dekat. Yang jauh itu antara isya dengan subuh dan subuh dengan zuhur. Jadi time itu mereka minum. Disebabkan oleh karena ada orang sembahyang, kemudian baca qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun wa antum 'abiduna ma a'budu wa ana 'abidu ma 'abadtum. Jadi kacau surat itu dibaca. Katakan orang-orang kafir, aku sembah Tuhan yang engkau sembah, engkau pun sembah Tuhan yang aku sembah. Jadi kacau sudah maknanya. Dia tak tahu apa dia cakap, namanya orang mabuk. Turun ayat la taqrabus salata wa antum sukara. Kamu jangan mendekati sembahyang ketika kamu dalam keadaan mabuk. Waktu itu belum diharamkan lagi. Kemudian beberapa waktu lagi mula sudah orang bertanya-tanya tentang khamar. Katanya yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Mereka bertanya kepada engkau tentang khamar dan juga judi. Katakan, pada keduanya ada ithmun kabirun, yakni bahaya dosa yang besar. Wa manafi'u linnas. Dan juga ada manfaatnya juga. Apa manfaatnya khamar? Kenapa Allah menyatakan dalam hal ini ada manfaat pada khamar? Katanya mereka yang jual beli khamar dapat duit. Jadi mereka mendapat manfaat daripada materialnya. Ya, walaupun itu ada manfaat, kamu dapat untung dengan jual beli khamar, atau kamu seronok merasanya, wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Tapi bahayanya lebih besar daripada manfaatnya. Kamu hilang akal, kamu tak sedar, kamu boleh buat benda yang kamu tidak ketahui, akal kamu jadi tak berfungsi dengan betul. Masih belum lagi di final kepada haram. Sampailah Sayyidina Umar bin Khattab yang mengatakan, ya Rasulullah, ini macam mana khamr ini, haram kah tidak? Barulah turun firman Allah Subhanahu wa taala, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitan fajtanibu. Sesungguhnya khamar dan judi, undian-undian untuk berhala, ini semuanya adalah rijsun min amali syaitan. Ini adalah perbuatan yang kotor dari syaitan, maka jauhilah oleh kamu. Maka fahla antum muntahun, bukankah sudah tiba waktunya untuk kamu berhenti daripada minum khamar ini? Galen tahina ya. Waktu itu ada beberapa sahabat sedang tuangkan arak. Satu dengan yang lain sedang duduk minum. Saya ingat waktu itu ada Khalid bin Walid sedang tuangkan. Datang seseorang dan memberitahukan, telah turun ayat kepada Rasulullah kalau khamar sudah diharamkan. Mereka segera semuanya tuang itu khamar dan dibuang. Sampai dikatakan waktu itu tidak pernah itu jalan-jalan di Madinah basah dengan air, kecuali time turunnya khamar diharamkan. Semua orang yang simpan khamar di rumahnya buang semua khamar sampai tanah itu basah. Maknanya banyak dia simpan bertong-tong itu khamar dalam rumahnya. Tapi mereka punya respon kepada perintah Allah, segera direspon. Apa sebabnya? Step by step tadi. Tahun 50-an di US itu ada dibuat campaign untuk mengharamkan khamar. Disebabkan banyak jenayah disebabkan oleh khamar, eksiden ke rompak ke macam-macam. So mereka ingin mengharamkan khamar disebabkan oleh karena implikasi daripada khamar itu sendiri. Buat campaign kemudian tak berjaya juga. Akhirnya dibuat gharamah, denda. Karena denda pun orang semua bayar denda pun. Minta minum arak pun jalan juga. Kemudian dihukum lebih dahsyat lagi karena dipenjarakan. Penjara tak cukup dengan orang minum khamar. Last kali mereka surrender, khalas, boleh dah. Macam mana perbandingannya? Al-Quran ketika merawat, rasanya orang Arab dahulu itu minum khamarnya punya kuat dan idman, ketagih atau sudah macam sebati dengan khamar, itu lebih dahsyat daripada orang-orang Amerika minum khamar. Sekarang ini kan kalau yang dulu-dulu itu original punya cara pembuatan. Tapi mereka berhasil. Apa sebabnya? Iman. Ini dihukum kalau bukan dafi'
faktor iman, maka susah untuk menerima. Falhasil, diturunkan Al-Quran itu secara tadarruj, step by step, adalah untuk merawat sesuatu yang terlalu kuat mengakar dari tradisi orang-orang Arab, termasuk warisan terhadap kaum wanita, termasuk perempuan itu umpama tak ubahnya seperti barang, dia boleh buat apa saja. Turun ayat masalah iddah juga kan, orang kalau tinggal suaminya itu iddahnya sampai 2 tahun, setahun. Walhasil merawat tradisi yang salah, termasuk nasab, anak angkat kepada bapak angkatnya, menantu kepada anak angkat, macam menantu sendiri kepada bapak angkat atau ibu angkatnya. Itu semua yang terlalu kuat mengakar dan diobati, dirawat dengan Al-Quranul Karim secara step by step. Itu hikmah kenapa Al-Quran turun secara munajjaman, yakni sedikit demi sedikit. Yang ketiga, Al-Quranul Karim juga turun secara syai'an fa syai'an, sedikit demi sedikit, untuk menyikapi sesuatu yang terjadi pada zaman itu dalam 23 tahun. Seperti berlakunya peperangan antara Rum dengan Persia. Ya kan? Quran turun. Bahkan dalam Quran ada surat namanya surat Ar-Rum. Alif Lam Mim, ghulibatur Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin. Walillahi al-amru min qabl wa min ba'du wa yawma idzin yafrahul mu'minuna binasrillah. Waktu itu berlaku peperangan antara Rum dengan Parsi, dan waktu itu Persia menang. Persia menang. Maka kaum muslimin sedih waktu itu. Dan turunlah ayat Alif Lam Mim ghulibatur Rum. Rum kalah. Fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Tapi setelah kekalahannya Rum, nanti dia akan menang. Jadi ada pemberitahuan dari Allah Subhanahu wa taala dalam Quran, peristiwa yang akan terjadi belum terjadi, tapi Quran sudah menyikapi. Quran sudah ambil action. Quran sudah memberikan clarify apa yang akan berlaku di masa akan datang. Siapa boleh tahu masa akan datang boleh berlaku? Boleh berlaku perang atau tidak? Tak tahu. Menang atau tidak? Lagi tak tahu. Quran bagi tahu akan berlaku peperangan sekali lagi dan Rum akan menang. Fi bid'i sinin. Fi bid'i sinin dalam bahasa Arab, bid'i itu antara 1 sampai 7 atau 1 antara 10. Yani 1 sampai 7 tahun atau 1 sampai 10 tahun. Sayyidina Abu Bakar memberitahukan kepada kaum musyrikin, akan berlaku peperangan yang akan datang. Rum akan menang juga. Kata kaum musyrikin, mana kamu tahu? Dan bila ia akan berlaku? Katanya antara 1 sampai 7 tahun. Memang pun pada akhirnya antara tahun itu berlaku peperangan dan akhirnya Romawi menang melawan kepada Persia. Quran sudah memberitahukan terlebih dahulu. Itu pun tak mau beriman walaupun sudah diberitahu oleh Al-Quranul Karim. Intinya Al-Quran yata'amal ma'al waqi'. Dia berinteraksi dengan reality, dengan kejadian-kejadian yang terjadi, yang baru, yang belum terjadi, tapi Quran sudah ambil tahu berkenaan dengan peristiwa-peristiwa tersebut. Di antaranya juga adalah apa yang berlaku di tempat on the spot berlaku, Quran turun. Seperti kejadian Al-Ifk, itu tuhmahan kepada Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha. Atau soalan yang disoal oleh kaum musyrikin kepada Rasulullah tentang 3 soalan, tentang Ashabul Kahfi, tentang Dzulqarnain, dan tentang Ar-Ruh. Nabi mengatakan, esok saya jawab. Esok tak ada, lusa tak ada, seminggu tak ada, 10 hari tak ada. Ya kan? Nabi kata esok. Di sini diingatkan, dinasihat oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah setelah 15 hari lebih kurang baru turun ayat Al-Qur'an menjawab 3 soalan yang ditanyakan oleh kaum al-musyrikin. Berinteraksi dengan waqi' kejadian yang ada pada waktu yang baru. Dan Nabi ketika ditanya pertanyaan
dan mengatakan besok dijawab, esok juga tak ada turun wahyu, Nabi tidak mengatakan jawab terus macam tu, belum turun wahyu nak jawab apa? Ayo diperli, halabo mau perli, kita hanya menyampaikan saja. Mana engkau punya janji? 1-2 hari sampailah 15 hari baru turun ayat menjelaskan siapa Dzulqarnain, tentang Ar-Ruh, juga tentang Ashabu Al-Kahfi. Namun ditegur oleh Allah, wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan illa an yasha Allah. Jangan kamu kata untuk berbuat sesuatu esok aku buat, kecuali kamu iringi dengan sebutan insya Allah. So di sini merawat juga kejadian yang baru. Kalau tadi kejadian yang lama, tradisi, adat. Hada yang ketiga, sebab kenapa Quran turun secara sedikit demi sedikit. Yang terakhir adalah untuk i'jaz, untuk menunjukkan itu Quran mukjizah. Tak ada pertembungan satu dengan yang lain, mula daripada awal sampai akhir. Walaupun turunnya itu semasa demi semasa berhadapan dengan macam-macam kejadian dan peristiwa, tapi tak ada pertembungan satu ayat dengan ayat yang lainnya. 4 ini lebih kurang hikmah kenapa Al-Quranul Karim diturunkan secara munajjaman, yakni secara sedikit demi sedikit. Wah, tentunya Quran ini adalah kitab hidayah, kitab ilmu. Quran ini adalah mukjizah yang Allah Subhanahu wa taala jadikan sebagai mukjizat yang kekal. Setiap mukjizat para anbiya itu hilang dengan perginya dan wafatnya para nabi, kecuali Al-Quranul Karim yang kekal hingga hari ini. Dan peliknya Al-Quran ini, subhanallah, Quran ini punya keajaiban kan, walaupun diterjemahkan dengan lebih kurang ada 100 bahasa yang menjadi terjemahan kepada Al-Quranul Karim. Tapi tak seorang pun yang menghafal Quran dengan bahasanya. Kita tahu di bahasa Quran terjemahkan bahasa Melayu. Ada orang menghafalkan Quran bahasa Melayu. Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Pengasih lagi Penyayang. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Yang dihafalkan bahasa Arabnya. Kadang-kadang yang hafal Quran tak paham apa yang dibaca. Itu keajaiban Al-Quranul Karim. Mahmud Yunus itu menerjemahkan Al-Quran yang dihafal tetap Qurannya, bukan terjemahnya. Hatta penterjemahnya tidak hafal. Yang menerjemahkan Quran dia tak hafal terjemahannya sendiri, tapi dia boleh hafal Quranul Karim yang bukan bahasanya. Itu bahagian daripada mukjizah Al-Quran Al-Karim. Walaqad yassarna al-Qur'ana lidzikr fahal min muddakir. Razaqanallahu wa iyyakum kamalat dabbur wa tafakkur lil Qur'anil Karim wajal Qur'ana rabi'a qulubina wa jalaa humumina ya arhamar rahimin wa ja'alahu rafiqan lana fid dunya fil barzakh fil akhirah fis sarra wa fid dharra ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Anna Allah taqabbal minna wa minkum wa yarda anna wa ankum wa yaftah alaina wa alaikum futuhal arifin ويفقهنا في الدين ويفيض على قلوبنا ما أفاضه على قلوب عباده العارفين ويجعلنا وإياكم من حزبه المفلحين والمداح والردادين والمؤذنين والمصلين والمتصدقين والمصنفين وأصحاب السروج والقهوة والبخور والماء وكل من جاء منه خير في هذه الليالي الشريفة والشهر المبارك. أن الله يتقبل من الجميع ويجازيهم بإحسان في جنات النعيم. أن الله جعلنا وإياكم من المقبولين في هذا الشهر العظيم ومن صوامه وقوامه ومن نتقاء ونقذاء وأسراء وجراء من النار ويرزقنا وإياكم قيام القدر فيه ولا يحرمنا أجرها ويتمم المقصود للجميع على ما يرضي الله والرسول ويختم لنا ولكم بالحسنى في خير ولطف وعافية وعيادة في زيادة ونتشفع بها إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الفاتحة. الرحمن الرحيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين آمين. أم عثمان آمين. مرحبا. آمين.
minkum taqabbal ya kan. Ada beberapa permohonan doa. Yang pertama doa syifa untuk Syarifah Alawiyah binti Hud Al-Attas dan juga Habib Utsman bin Umar Al-Habsyi, dan juga doa syifa untuk Syahira binti Idris, dan juga doa arwah untuk Muhammad Jekyll bin Ahmad, Hajah Fatimah binti Raja, dan juga Tajuddin bin Jasad, doa ketenangan dan dimurahkan segala urusan. Marzita binti Badruzzaman, Turayah binti Abdurrahman, Nur Anisa binti Abdul Safrizal, Dayan Irmas Niana binti Anwar, dan doa agar supaya diperlindungi oleh Allah Subhanahu wa taala Samir Al-Hasanal. Mohon kepada Habib untuk mendoakan mereka. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma rabban nas athib anna wa anhum albas ishfi inda shafi wa afi inda al-muafi la shifa illa shifa'u shifaan la yughadiru saqaman wa la alaman. Nasallallahu al-azim rabbal arshil azim an yashfahum. Nasallallahu al-azim rabbal arshil azim an yashfahum. صلى الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفهم. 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 صلى الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفهم ويعطيهم عافية تامة ظاهرا باطنا يا أرحم الراحمين ويشفي مرضانا والمسلمين وعافي مبتلانا والمسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. نور قبورهم وسوء قبورهم واجعل قبورهم روضا من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم مفرا من حفر النيران. وارحمنا إذا سرنا إلى ما صاروا إليه. كرمنا بحسن الخاتمة بعد عمر طويل وحال جميل وثبات تمكين برحمتك يا أرحم الراحمين. ومن ذكرنا اسمهم من تيسير الأمور اللهم يسر أمورهم. اللهم يا ميسر كل عسير يسر علينا وعليهم كل عسير فتيسير العسير عليك يسير. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير حاجاتنا كثير وأنت عالم بها وخبير. اللهم بارك لنا في هذه الليالي الشريفة وارزقنا القيام بليلة القدر يا أرحم الراحمين. تقبل منا صيامنا وقيامنا واقبلنا على ما فينا واجعلنا من أوفر الناس حظوظا لرمضان من نفحات رمضان وعطايا رمضان ومن آيات رمضان وما وضعت في رمضان من خير يا أرحم الراحمين. على هذه النية وكل صالة شامل آخر الدين والآخرة. اللهم صل وسلم عليه. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن